arkadaşlar. Merhaba. Evet, bugün kedi sahiplenmeye geldik Ender'le. Arkadaşlar ben bu kedi sahiplenme işini tam bir aya yaklaşık bekliyordum. Şu an aşırı heyecanlıyım. Hadi artık içeriye geçelim bence. Ben de alacağım. Evet. Hadi bakayım kiminkini seçecek. Merhabalar. Merhabalar. İçeride mi kediler? Evet, içeride geçebilirsiniz. Tamam. Burada mı kediler? Ay, evet. Çok tatlı. Çok şeker. Evet. Ben buradan bunu alacağım. Çok tatlı. Sen ne alacaksın Ender? Ya ben şu kahverengi kediyi çok beğendim. Tamam, hadi gel onu alalım. Ay, Hadi gel hemen pamuk, serelim. pamuk pamuk. Biz bunları almak istiyoruz da tabii ki de isterseniz hemen fotoğraflarınızı çekin. Kimliğinizde kalsınlar. Ay kızım, çok tatlısın sen. Hadi şimdi seninkini çekelim. Tamam. Ay seninki de çok tatlı. Ay, evet. Hadi artık gidelim. Yıldız, şimdi nereye gidelim? Bilmem ki, birazcık otursak mı, ben yoruldum. Bunlara mama almadık. Mama alalım. Bence bir ilk önce oturalım, ben çok yoruldum. Tamam. O arada mamalara bakalım. Mama düşünelim. İnşallah çok pahalı değillerdir de. Hadi gel bakalım kuzu. Çok da... Ay, Ben eve şimdilik- götürünce ne yiyecekler? Mamasız gidemeyiz. Mama alırız. Gel kucağıma.